Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubaarun payke, o ki bangandin xa danŋa gelli Télé Mourabitoun no xubaaru loraqe. Conférence xoore kata ɲaana Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott, Afrique ndunde ŋa ku ŋa ulemani ngel fo subaga yandi kittu kinime na taxe wara bara ŋa taxe ke ku ŋa a saxa xo ga Mauritanie jamaane ɲimmanke maxa a kene wo Cheikh Ghazouani. Taxe xoore kata ɲaana a ku ŋa Mauritanie jamaane ŋa a ku ŋa a ga siki gelle xaraŋen do xaraŋunden kara ŋa ku ŋa nan daga wara a formation ni ŋa gelli technique ŋa a do kumme xawaro. Tirage xoore kata ɲaana ku ŋa ken tirage a ga siki i ku ŋa gelli i Coupe du Monde n kara ŋa. O na a bangandi i xa danŋa a ku ŋa ke tirage ku ŋa i gedi i tire ku ŋa i ge tire ku ŋa ko coupe. A bismillah, xubaarun payke Soninkan xanne ŋa i ga gelle xa danŋa Télé Mourabitoun xubaarun po fana ngeni i kebe e ku ŋa Mauritanie jamaane ɲimmanke a geni Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani a kata ɲaana gollu saxa xo ŋa ku ŋa gelli Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott. O na a bangandi xa danŋa conférence xoore kebe gi ɲa ku ŋa. Conférence ke ku ŋa a geni ulemani ku ben ga bakka ku ŋa gelli Afrique ndunde ŋa i su gedi kittun kinime e ku ŋa i gedi taxe e wara a bara ŋa ku ŋa ken taxe ku ŋa i ga fayini kebe geni terroriste xo ŋa ku ŋa a do extrémisme ŋa ku ŋa i ga a gajaŋana moxo kebe. O na a bangandi xa danŋa Mauritanie jamaane ke yimmanke a geni Ould Cheikh El Ghazouani haqqat kebe a gedi digame ŋutu ku ŋa a kata a bangandini i ku ŋa a ti Mauritanie jamaane ŋa a su da sikke ŋori i gelli terrorisme n kara ŋa a suntoxo ku ŋa ku usune legru ku ŋa. O na a bangandi xa danŋa a kata bangandini a ti lenki kota ŋa i do fereniya ni me ku ŋa kun fereni i ga i fayini i ku ŋa i ga i walla bara ŋa a na ɲi i ga a sikki i gelli terrorisme n kara ŋa. O na a bangandi xa danŋa a ke Ould Cheikh El Ghazouani ku digamu ku ŋa a di i bangandi ku ŋa conférence ke be ga sikki gelli Afrique ulemani n danŋa a ku ŋa a na ɲi conférence ke a ga a sikki, a na ɲi conférence ke ku ŋa i ga ku ŋa extrémisme ɲa a gajaŋana ku ŋa a kata a bangandini a ke Mauritanie jamaane ke yimmanke ŋa ku ŋa a ɲa i xanne ŋara kati fo nan xawu ŋa nanti i di wori ku ŋa i gi sigi moxo kebe e ku ŋa a do i gedi du korosi moxo kebe do i gedi du tanga moxo kebe gelli fofo suwa geni ku ŋa terrorisme n kara ŋa nan daga a wara extrémisme xu ŋa. Ken ga na dangi ministre kebe ga sikki gelli silamaxun kara ŋa a do fofu suwa geni xaran kito ŋa ku ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa ku ŋa ministre ke haqqati i kebe ku ŋa ke conférence internationale gi ɲa ku ŋa gelli Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott a saxaxu ngeni ku ŋa jamaane ke yimmanke maxa ŋa a ku ŋa. O na a bangandi i xa danŋa a ku ŋa ministre ke haqqati kebe a gedi digame ŋutu ku ŋa a kata a bangandi nanti kebe gon terrorisme xu ŋa ku ŋa a do extrémisme maxu ke ku ŋa a kata a bangandini a ti i fo wani ku ŋa fo o xote yani i na gaja ku ŋa a kata a bangandini a ti a mu nowo. Xa lenki kota ŋa a kata a bangandini a ti ummal islam ke muma ŋa lenki kota ŋa i do o terrorisme ɲa gajandi ŋeni me e ku ŋa lenki kota ŋa a kata a bangandini ku ŋa a ti ke gango kebe ga i maxa ŋa i na fay i na i kittun kini me ku ŋa i na fay i ga fereni ku benu walla bara ŋa ku do ke tugoya ku ŋa i na fay i ga a jarana moxo o kebe e ku ŋa gelli karo kusu ku ŋa gelli scientifique n kara ŋa ku ŋa a do wulliye n kara ŋa. O na a bangandi i xa danŋa a ku ŋa ministre kebe ga sikki ku ŋa gelli silamaxun kara ŋa a do xaran kito ŋa ku digamu ku ŋa a di bangandi conférence internationale ya ku ŋa. Ke conférence ku ŋa a ta fana ngeni ku ŋa Afrique ulamani ŋa i ga i kittu n kinni me ku ŋa i ga a walla bara ŋa. A kata a bangandini i ku ŋa a ti ke conférence ya ku ŋa hella wo hellante a kata a bangandini a ti mun nafa ŋoy a mun nafa an xa gebe ɲani i ku ŋa moxo kebe e ga an fatanta. Ministre kebe ga sikki ku ŋa gelli yonkin jahan kara ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa o na a bangandi xa danŋa ministre ke ku ŋa a toxo ngen ku ŋa Nadhir Ould Hamid o na a bangandi xa danŋa a ke Nadhir ku ŋa a kata a bangandini a ti lenki kota ŋa Mauritanie fanka ŋa i gedi i politique kebe i wara bara ŋa ku ŋa a ga sikki gelli yonkin jahan kara ŋa a kata a bangandini i ku ŋa a ti i politique ke ku ŋa lenki kota ŋa a talla a ku ŋa Mauritanie sare romu ŋa a talla jikken kiniya a talla i kilu n teri ku ŋa gelli fofu suwa ga sikki i gelli yonkin jahan kara ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa. Ministre kebe ga sikki gelli yonkin jahan kara ŋa a geni Nadhiru ku digamu ku ŋa a di bangandi haqqati kebe a ga daga terende gelli fagge debe ŋa a geni Nouadhibou ku ŋa i gedi taxe wara bara ŋa taxe ke ku ŋa a ga a sikki i ku ŋa gelli yonkin jahan kara ŋa. A kata a bangandini i kunŋa, a ti ma i na i kittu ɲa kini me kunŋa, gelli jamaane ke noxon ŋa nan daga a wara mara an ku noxon ŋa ke be ga ni coordination ŋa i na a ro me naxa ŋa siri ŋa kunŋa. Ku do yonkin caha ke golle ŋa a ga talla semben kitta moxo ke be. O n da giri no ŋa ministre ke be ga sikki gelli fofo su wa ga ni laada do naamen kara ŋa kunŋa relation ga do parlement naxa ŋa kunŋa a do fofo su wa ga ni demande kunŋa o na a bangandi xa danŋa lenki kota ŋa a do organisation ke be kunŋa i ga xili UNESCO i di kittun kini me Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott na atelier wara a bara ŋa. Atelier ke kunŋa ke atelier a ga xufini kunŋa gelli fofo su wa ga ni kunŋa Mauritanie jamaane ŋa kunŋa a fo o kito o n kamma kunŋa a do fofo su wa ga ni gannin ka kunŋa do kumme xawaro. O na a bangandi xa danŋa atelier ke kunŋa a ni ku fini ya gajaŋana. Ke noxon ŋa kunŋa o na bangandi xa danŋa ku xarankoto a ga ni atelier ke kunŋa a dumene bito o naxati jateya. O na a bangandi xa danŋa ke noxo o ŋa kunŋa i kata masalanŋe ke kunŋa i kata a yuruwandini me naxa ŋa ku do kunŋa i ga a fayini kunŋa i ga a gajaŋana a moxo ke be kunŋa a do i ga xufini kunŋa fo kiton kamma moxo ke be gelli julankaxun kara ŋa a na ɲi sere ra nta i fo kito ŋa kunŋa sere ra nti yaxana sere ra nta i foyini kunŋa sere ra nti yaxana sere ra nta i foyini. O na a bangandi xa danŋa i atelier ke i kunŋa i di seri ke golleya kamma ŋa. Syndicat kunŋa a na ɲi a ga sikki gelli xaranŋen do xaranŋunde n danŋa kunŋa Mauritanie jamaane noxon ŋa o na bangandi xa danŋa ke syndicat a kunŋa i xa kata a kunŋa taxe wala bara ŋa taxe ke kunŋa i ga a fayini kunŋa xaranŋen ŋa a ga tallan surono moxo ke be gelli xaran xoron ŋa nan daga a wara technique n kara ŋa. O na a bangandi i xa danŋa lenki kota ŋa ke syndicat i kata a bangandini i ti sikken ni ya i ga i kittun kinni me kunŋa i na i jojo koyi xotani ku be ni ga gelli xaranŋe ŋa kunŋa Mauritanie jamaane noxon ŋa kunŋa a do i ga talla i surondini moxo o ke be. O na a bangandi xa danŋa ke formation ya a ga ni xarankoto ku u kunŋa haqqati ke be i ga ni a jippana kunŋa sere be ni gi teye formation ke kunŋa i kata sedana a yimme i wutu kunŋa a ga ni diplôme kunŋa na a kini i kunŋa sorba a ke be gi kata a teyeni kunŋa foni kunŋa xaranŋu ndano yani i kunŋa foni xa kunŋa professeur ni ɲani sesu kunŋa an kata an sedanan kitta moxo ke be ga fatanta. O n da giri no ŋa o teŋene fatan bakke ɲa lenki kota ŋa i kata tirage xore wala bara ŋa ken tirage kunŋa a ga teŋene kunŋa gelli i Coupe du Monde tirage ŋa kunŋa. O na a bangandi xa danŋa tirage ke i kata a deberini Misr i kata a deberini kunŋa Égypte tori debe ɲa a kunŋa. O na a bangandi i xa danŋa ke tirage ke be i ga di deberi i kunŋa. To jamaanu ku be ni toxoni ŋe kata baka kunŋa a yani Tunisie do Zambia do Guinée Équatoriale kunŋa i ya n kappa kunŋa i ya n kappa poule baane kunŋa jamaane ke taxo e gemu roxo bakke. O na a bangandi xa danŋa Fédération Africaine ke be ga kunŋa Misran jamaane ŋa lenki kota ŋa i ya n kata ke tirage wala bara ŋa. Mouvement ke be i ga a xili kunŋa Azawad, Azawad yaxarun ŋa lenki kota ŋa i xa di kittun kini me na taxe wara bara ŋa. Azawad yaxarun ŋa i kata a bangandini i kunŋa i ti lenki i kota ŋa i xa mulla i na direction ya wara bara ŋa. O na a bangandi i xa danŋa i kata a bangandini i ti direction ke i kunŋa a na ɲi Azawad yaxarun ŋa i geri fofo su baga kunŋa i xa ga me mukke deberini kunŋa i xa ga fi dantanto deberini kunŋa gelli i mouvement ke noxon ŋa. Beri i kata a bangandini kunŋa i ti Azawad yaxarun ŋa a kunŋa sembe nti ya i xa ga maxa kori i lenki i kota ŋa Azawad yaxarun ŋa kunŋa i xa na semben kita i xa na kata gollini i xa na kata fi i dantanto deberini me naxa ŋa a do ke be ga ni bana naxu ŋa a na a kata ɲana kunŋa Azawad ɲaxaru naxa ŋa. I ke taxe e ya kunŋa a ga ni Azawad ɲaxaru ku u kunŋa i di sexu ke ɲa kamma ken noxo o ŋa kunŋa i kata me nimisi i wasana kunŋa i kata hari ŋara ni ɲimmu o xilli i kunŋa na me sogondi kunŋa gelli i me ɲiye ke noxo o ŋa kunŋa. Mare mukuwani lenki xubaru ŋa o xa cigana o xa mamana gelli tele murabitun xa katti o buce xa wara kunŋa ma o gede xa simmandi do xubaru loraqe. Conférence internationale Afrique njamanu ŋa i ulemani ndi kittun kini me Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott kudo i ga maslana kunŋa gelli terrorisme kamma a do extrémisme. saxe kata ɲana a kunŋa, o na a bangandi i xadanŋa ni a na ɲi i kunŋa bette kebe ga siti gele xaraŋen do xaraŋunde ndanŋa a kunŋa. Tirage xore kata ɲana geli Misira jamane ɲa, a na ɲi a ga siti geli Coupe du Monde nkaraŋa, jaman dantanto kubeni toxo ninju bogu u kunŋa Zambia, u kapiya a do Guinée Équatoriale do Tunisie. Mare mo kuwani lenki xubarunŋa harbisa ci kandun do mamandunŋo xa kamma geli telemu Rabitun kunŋa o tini xadanŋa o xumbene xa harbisa kunŋa o xa simmandini i be gana lefi lene xubarun payini. Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa. O tini xadanŋa o xumbene Alla gana dunŋe o sowontundo o ɲaxilintonŋa kunŋa. Ma o gu yille tele Murabitun o na xubarun fatan fanci Soni kanxannen ŋa. Salam alaikum.